Aso lulu manuia lo tātou tunu ili nei fo ifa o popongo tala fau mai mea lo tutupu lo tātou tunu I Sāmoa o se mai ele whaafonga. Wa whaai loa whaala we tele le pepo whaamtalanga mai le malo, le whaamawai o bestano mea simi, mai lona tō whinga le ofisa sili o le pūlenga le tanga le wenga le whaai whafo ma whi whaatahua inga. Ma o le fo I pepo whaamtalanga wa tandi ele malo e nisi o whaasalalonga, e manatu le malo e le whaavaea, wa sala lau solo lungo penta whaai langi, mai o le whaamawai ngā pesta, na ta wala mai I le ofisa o komisio ngā luenga le malo, ma wa talia alo I foi e le kāpeneta. O a whinangala foi le malo, e amana ia mwhaalolungi tele le malo tūlanga o te tele, o mata au pai fito I tonu I tangata whai ngā luenga le malo, mai li o foi ma pui pui ma fuanga, e whaamawai so as tangata whai ngā luenga le malo, mai ngā ruenga matowhinga sa ngā lului ai. Ma ua whaamanino fo I le pepo whaamtalanga mai le official pāne mia ma le kāpeneta, o le a whaatino tūlanga māsani o whaamanianga uma, e anga vai ai e tusai mai ai ngolan konkarate, a toai ma whainga whaavai ale malo. A toai ma le mori o le nganga whaaftai o le malo e le whaai titia, e le tautua matawela le whionga ia pestai tausanga I tele, sa I ngā lua I te tono le malo I tō whinga ese, e le ngata o I tū ma oti o tupe, a toai malona tau aveino le tōwhinga o le ofisa sili o le pūrenga o le mtanga renga le vai whafo, ma whewhātau wa inga taru mai le tausanga rua fese furima le lima, ma o whamanuia fo I le malo, e isi la asanga oma wa iei fo whanga I lonanga I atu le lumanai. O la se singa masani le kāpeneta le nei fo I masina, o lo teita ia le whionga le pāremia ma le sui pāremia, wo la taua whea e whale mai whaai tū mā loi lufi wha pēnā fōi I lalo manu. E na ia I loa tino, e le vaenga o le kāpeneta I tū o lo mana mia I le whesoa swani, o na o le wha mamafa le ua I le mā lo, ia le ngata mo le soi fōmanui o tangata o le atanu, ai wha pēnā fōi le soi whanga mā lo loina, e ala le ele wha le leo no whanga po whale mai whaai tū mā lo nei, o lo solu whae atu I le mamano le atanu o motong fitinga, o le whale mai whaai tū mā lo I lalo manu, na whai lua le tina tau si mai pasi o lo o ia ngafa ma le vainga o le whale mai. Ia, o se macho whale mai nei lalo manu, e wha ia tūmaro whapalo tau lo whapeona, tono I nei, le palo to whanga, a le pata tupa I lunga, a le pata tupa I lalo. O le a whai o nuu o lo whapeona tono le macho area, e sfulvalu, Spulvalu no mai matatu fo o te avea. Spulvalu no. O la fa ingo wa onga primary schools I tono so mato jumalo nei spuluma le lua. O preschools sputolu ia ma colleges e lua le pa no to fanga ia ma ia ale pata college. O le population e iva afe tasi lima ono, ili census leo le lo olu atas. Iku malo umaya. Ia tu malo umaya, I vafe on tup. O ngalbenga whaia ia I tono al matu whalmai nei. Mai le aso ngafua, e tau le aso sa, wai lua sur whai tu la fitu aso vai aso, e tatala il matu whalmai nei. Ngalbenga whai, o le aso ngafua, o mako clinic leo NCDs, ia mama ia whanga solo mai tono mafafu. Pape ngatu I mato outreach programs. E mai lava I laso ngafua e tau laso sa. Le swinga leo fusinga me pape nane tangata. O le aso lua, o le mato romantic clinic. E whai eitu o neta maiti mai fatu. O le aso lulu. O mato wafo e tinato. Antenatal clinic. Ia mamai masani. Aso tofi, family planning. O le asfaleile lo le mato tuinga mo tamaiti, mato EPI. So poka lame lavana, o sotona I masusa. Ia ngaluengana I tuai swingo fusingo fanga awa 19 mana tama. Matutua. O le mato sketchwanga daily activities man asonga fuata le sa. Mai ua whaedoa fo leo fo nato le wheso soane le ekalesia a Yesu Keriso le aupa I o aso I ngatai. Lo lanto fausia ina leo ne whali ie. E a vea mawhare mai mo alo mo whanau la Haiti. Ona e na o le whamoenga o lo I le poto e tau fiai ngase, e leo mo whai ona tu e se ai I le au mātutua ma whanau, pēaho o ina tau fia.
Whai lo fo il tamai te tausi mai pasi. O lo le lei ma wha mautu fo il fo mai o lo ngafa ma le wa ai o ngase ngase il whai mai lano manu. Ma le au whainga luenga ia li ma tamai te tausi mai pasi toa se furu ma le tolu. E toa se furu ma le ono le au whai a toi la to lo ngā rue ai. Ma e leo sioki fo i whala au ma vai la au. E o fo le o kesene o lo le lei mea uma. Wa le tasi ni mea tō tino le malo wa whaalenga ina ma malo le atinu. Ai o lo masalo mia i lava tupulanga. Wa whaia nei su enga malo le malo ia i la tau na whaalenga ina pe ngawi ina no foa. O whale sa mo fau ia na fausia le malai fatu. E whaia mo le atinu u lau tele. E mapu ma malo loa ne iai. Ma whaao ngai nisi o fo whanga whaale a inga. Peita i o le ua mai ta wina le tangawi ina no foa i whale. Ma o whaasi sila i le malo ua o se soli tūla fono. Le whaalenga ino so se mea tō tino. O lo ati na e na i le malo lo tātou tino. E le ngata la o whale sa mo wa wha i lo wha apitole teimine nei. Ai whape na fo i lau papa wha i lo ilo. O bau mo li ma mo li. Whape na fo i awala kolosi ma isi. Wa ngā lulue nei leo leo i a lātou mea poe ate le taulanga. E sa i ni ai i lātou na wha ati noa i ngai o inga. Wale asa se masina ai o se vaiaso i lumo le whaamasinonga. O nei ilo masuesue i nai ni mata opo. O ni sa wanga mātanga e whaatino i alo ma whanau tamai tai o le atano. I le vaiaso nei e whaaso le o lo whaanga solo i nai. Leilo i longo se mata opo na tula i mai tausanga e lua whiru se fulma le whaa. Na whaatino e se li i se fulma le ono tausanga le matua soi fua. Ne whainga a inga se i tulou. I se teine i tite se formal tōtau sanga le matua o le soifua i lea tau sanga, e iei a fianga tū mau o le soifua. O lo tapo na whaasala la wina i a swafa nuu mawhio anga, ona o le pui puinga o le wā fia, na whai loi mau o le tua leo leo, na maitanga lea tamaita i mawhana wina se pepe tama. Ai o lo iei si vaenga o mōni mau o le tua leo leo, o lo ilo i nei tutono le whaaso leo lo whaanga solo i nei lea mata opo. Peitai o mata opo whaapea ua wha i loa le tele o wha masino e tauli maina ia tu ai ngā mata opo. Le ese mai ai le vaitau o le soifanga le nei. Fua atu le tele o tausanga o mawai mai le varu se fulu o mai le iwa se fulu. Sa sea lava o no o mai i le wha masinonga. Ia ni mata opo whaapea. Peitai ua suia le ta'awilingo le lorolangi. Ma wadili whatu le tele o suinga le. Ma ele ai se isi no whanga ma se isi awale ma whai o na fō iai, o a o onga lava i tutono ainga, ma le soi whanga whakeri siano. Wa whai lua sui so upo le ofisa o le whanapo ptongo tangata tā whau mai mō mai Sāmoa, i se whatalo noanga mau telefou, na whai lua le fionga iai i whanaya natu tau le alo, wa engol por kalame wa whaata oto le komiti, mo le vaiaso wa whai lunga ina mō anga nuu mea sina Sāmoa, lea e tau lunga foi, i le sa e lingo se tau sala lea tano, lua whelua se fulma le ono, lua whelua se fulma le fitu. Ia le tātou mea sina, e amataria nei lea so, tolu se fulu, ia o le masina nei, whae unga le masina nei lea so sa, o le sau ninga lo, ia le te talai, a o leua o le sau, a leo na sau noa, ia lau sunga, Tasesa i le tūranga, tātou kirikiti wha Sāmoa, o le lavu a mata, o leua a mata le tātou, latou tamusanga fuia, isa ili mai eili, ia le top 8, top 4 mai upolu, top 4 mai savai, ia mole vai asa tonu, ia o le tātou Mensina Festival, ia o le fofuangana lea, ia o le whaanga solo mua ia lātou tāmiu sanga ia, ina ia o atu le vai asa o le Mensina, ia ua mautu mai tātou au e valu pito i runga li imata mai tai. Ia sa ili o lea, ia o le auro le afi, ia i le vai asa o le tātou Mensina, o le aso sa, ia e whatino le tātou sauninga, ia i le moto tūpulanga le whakasa i songi i le ono i le afiafi. E ono i le afiafi o le whatino ai le tātou sauninga au tū, ia sauno ai fo i le fionga i li pāre mia, ia o ia fo i o le teitei fono o le tātou komiti o tāpenanga o le Mensina, e ta tala loa ia le tātou whaaringa o le neitau sanga. Ia no so i lea ma tātou whaevangalia, e ono a tātou Aotearoa leo o lautongia, ia se teimi o na whao o mai leo o ingoa o tātou Aotearoa, ia o lautongia mo le tātou whaamoe i le pōlea. Ia o na pō i leo le pōlea sa, a o le vaenga le ala ausu mai le tae au le asonga fua.
ia e toi o I e a mata I lona tātou kora whaino tātou kirikiti wha Sāmoa. Mata lava I le iwa le tai au e whaatino le tātou malai. Ia whaavao mā lo I tuana I mato. Ia o ina leo le atapu vai tasi ai. Ia kora whaino sa li mata mai tai. I le aso ngafua ma le aso lua. Le aso tolu suma le tasi ma le aso mua mua. O se tema. Ia so oile ma semi finals I le aso lua o se tema I le aso lulu. Ia le aso tolu o se tema I le aso tofi. Ia e whaatino ai tai ringa si ampini tātou kirikiti wha Sāmoa. O le aso ngafua na foi le tai au ni tūna iwa. Ia o le taimire leo te Tala tātou food stores. Ia e tātou I mama oto o le malo le tātou main stage. Ia o le tōlanga o tātou tau mafa. Maua foi tātou tau mafa Sāmoa. O leo ngā lue whātasi ma le tātou vaenga le WIPTI, the Women in Business. Ia o la tau leo le ana ta pena ina tātou tau mafa Sāmoa. Nono winga awa le masarusalo su mai e maua le tau mafa Sāmoa. Ia e le tātou whaamoe moe o le tātou mesina. O wahenga whaaleanga nuu le whaalia le lea songa fua mai le tūlai se furuanga I le tūlai tasi lea wauli. O le ngāse se ina leo le sua vai po leo mu, o le tūlanga le tā ino le tatau, o le vane ino le umete, tā noa maisi, whapena fo e ngā o sia o le siapo, tā ino le pao pao, ma whaafia fianga ala I siva whaaleanga nuu. O ta alonga whaafia mō le au mai mō mal mamalo lea tunu whapea fo ini tangata tā whao mai mō mai, e au fia I le whaafia fianga, e au fia le o ngā popo, fo e no le whai, a e le niu, la langa I no le ato ma le mailo, o le valu I no le popo, le si ai no le afi, toso ngā maia, ma isi ta alonga ma lie. Ma le telo I por kalame, o le atu sa oi nātua lau o onanga I Sāmoa. Wa fola sila report ya le ofiso numero wha amauma wina le atunu, ma wha lia manino ai le tūlanga o le si tia, o tupe wha anu o lo tātua tunu o le awina mai o loa mai atunu I whafo, nei lo se leni maua le atunu o mai an o lo wha atau atu I maketi whafo. E le masina lava yo iuni wa wha amawina ai le sili e le se lau miliona Tala, le tupe na wha adwina le wha atawina mai o loa mai atunu o I whafo. I le se lau tolu se fulmaleono miliona Tala na wha adwina, Fatu satu I le valu tesi maleono miliona Tala tupe maua Sāmoa, mai ana o loa na awina tiana maketi I whafo. Mai o le swahu ulava lea o lo pito I sili o na maua lunga le tupe o lo whaaluinai. Nai lo isi lava o loa e au fiai matau mafa. Mo le swahu ulava I moafi e le tise lea tunu o le whaalapo tonga o le marusi angatau e le tise. E de va o le tolu I le 4 miliona Tala le tupe o lo whaaluina I le swahu I le vaiaso. E whaola I na iafi swahu. O isi tupe whaalu maua lunga o lo o iai, e au fiai ta avale afi whaatauina mai mō lātou tō tonga, o tō tonga mai isi vaenga mō mia mō vaalele, ma mewhai ngā ruenga ma masini tau ele tise. Mai o le telo ia o lo whaaluina iei tupe le atanu, e pei foi o le swahu, o lo whaatauina mai Singapore. E tō valu ta mai tai Sāmoa le asa I lia mai ese tau sala lo tātua tano le nei tau sanga. Mai o le tō lua o I la tauia o alo Sāmoa mai atano I whafo. Ao leisi tō ono e au maulawa I te tono lo tātua tano mai o lo o langolango ina foi e company te tono Sāmoa. Wa whao tuina le wha moe moe nea le tau vanga tau sala e tau alunga I ei porka lami o le vaiaso mea sina. Wa tā la mea sina ma e mai le tawae o na fulu. Mai o le tausanga le nei, a toa iai I le whase fulu tausanga, talu o na whaawai mai le tauvanga tausala lu tātua tanu, ai wa whaamawina I foi, o le urua I tausanga le nei, wa sui ai le ngoa o le nei vaiaso whaapitoa mai le te wila, I le vaiaso anga nuu ma mea sina Sāmoa. Wa whaamamunu le fautasi al toltolo le tamauli mai le mototele sa la whai, mai il por kalame o tu unga fautasi o le vaiaso mea sina Sāmoa, mai ua toe lima I nei fautasi o lo o tutoe, e sa I lia ele manu malo ele lima se furuafe Tala. O mafuanga pe o na wha ai loa le kapiteni o le toltolo le tamauli, o no le totele o niso alo mo whanau e alo waa, o lo ua malanga I ngā ruenga whaavaitemi a tunu I whafo. Ai o lo whea ngai fo I se vahenga o le awhio anga, ma le fausia ino se tasi o manu le eka le sia me totisi. Ma o nisi I o mafuanga, ua toe whaia e le whaai unga, e toe wha ama munu ese le awai o le totolo le tamauli mai le wha moe moe.
Wa toe nei o fautasi e lua me le afio anga tua mua, le avivii, ma le litorina, o le apia maroons, le lua fautasi mai manono, o le tavae sina, ma le telefonio le vainu. Ai na o le whapaupau o Restala, mo le tu unga paupau Samoa. O tala fawia, manuia tele le yaso si o tātua tanu, fasoi fuia.